Mae'n fis Mehefin 2019. Flwyddyn yn union am un wythnos, un o digwyddiadau mwyaf undeb yr annibynwyr Cymraeg oedd I fewn i'r blynyddoedd diwethaf yma, sef dathliad 200 mlynedd glaniad y cenhadon cyntaf ar ynys fawr Madagascar. A nynne yn yr undeb llynedd yn Abereiron wedi cofio hynny, ac wedi cofio hynny gyda llawenydd mawr. Y llawenydd yn cael ei chwyddo gyda gymweliad cynifer o gyfeillion o Madagascar. The Malagasy delegates from the FJKM, we do thank you for helping us in many ways to realize this project of celebration. Fe lansiwyd yr Apêl, ac mae yna flwyddyn o weithio brwd wedi bod. Ac mae'n llawenydd gyda ni wybod am eglwysi sydd wedi bod wrthi'n ddyfal iawn ac wedi llwyddo. Nid yn unig I godi arian, ond llwyddo I ail ddarganfod megis neu ddarganfod o'r newydd. Yr hanes am Madagascar. Wel, bore heddi, mae aelodau Apêl wedi bod yn cynnal bore coffi fan hyn yng nghartre Eirig a Galeri Davies, a wedi codi swm parchus iawn. A hwn wedyn yw ar ola ond un o'r digwyddiadau ni wedi trefnu ar hyd y flwyddyn. A hefyd, ar hyd y flwyddyn, mae'r casgliad rydd yn y capel wedi mynd at yr Apêl hefyd, ac ni wedi clywed heddi am bod yn cyfraniad ni fel eglwys wedi croesi'r tair un. Ac yn ddiolchgar I ymdrech gan aelodau I gyd. Ti'n eisiau lot o esgus arno ni'n agos ei ddod ynghyd o amgylch y bwrdd, am gacen ac am baned. Diolch yn fawr iawn I Apêl Madagascar. Mae'n ddiddorol sylwi ar y cacennau wneithbwyd. Rai ohonyn nhw'n dilyn y resetiau, gafwyd o Madagascar. A'i siocled, a'i fanila. Wel, ym Mhen Rhys y mae Miara yn byw. Miara o Madagascar. Ac yn ddiweddar iawn, bu rieni draw gyda gef a Rebecca a'r plant. Madagascar ac India yn ymuno a'i gilydd I baratoi gwledd o ddanteithion ac o cacennau. Un o'r pethau ni'n gwneud godi arian yw gwneud coginio. Yn ei falch iawn, mae cyswllt agos gyda ni yn Llanfair, Pen Rhys, gyda Madagascar. Mae dwy wedi dod I goginio ni heddi, mae Rebecca a mae Bertyn. Bertyn yw mam yng Nghyfraith Rebecca. So, gewn ni weld beth mae'r menywod yn mynd I wneud. Maen nhw'n mynd I wneud mwffbol. Yeah. So we hope that you will enjoy, and we hope that you will try at home and enjoy your muffbol. Dyn ni 'ma
bore yma i gasglu arian ar gyfer Apêl Madagascar. Mae yna lot o weithgareddau ymlaen, mae 'da ni bore coffi, mae 'da ni stondin cynnau yma, mae 'da ni weithgareddau, codi arian, mae yna gamer ar gyfer y plant. I bod yn ysgrifennu at plant Madagascar i fel cael ffrindiau Madagascar i gweld sut mae bywyd nhw fyna a sut mae bywyd ni yn wahanol i bywyd nhw. Mae wedi bod yn bwrlw yma bore yma, mae pawb wedi ymuno a gobeithio wedi enjoyo ar gyfer apêl mor dda. Mae'n chyfeddod y modd am ei eglwysi'n bwrw iddi hi i godi arian i apeliadau. Ac i ni wedi gweld mewn lluniau yn y tist ac mewn adroddiadau yn y tist ac ar y gwahanol gyfryngau fel mae eglwysi wedi bod yn mwynhau. Yn mwynhau codi arian, yn mwynhau bwrw i waith, yn mwynhau ysgwyddo cyfrifoldebau, a hynny mewn ffyrdd digon dychmygus yn aml. Wel, codi arian tuag Apêl Madagascar ni. Ni wedi trefnu bod pobl yn capel y chwarae'r organ, a'r keyboard, y piano, pobl yn canu emynau, a wedyn tra bod nhw mewn fyna, ni'n cael bake-off fan hyn yn y festri. A 3 ohono ni wedi cystadlu. Sa'n gyfer lot o siap ar y ddoi arall, to, ond gyn i weld, mae'n dibynnu ar y beirniad nawr, wrth gwrs. Beirniad o frig gyda ni, sef ni a Robert, felly gyn i weld. Ho ho ho! Money off, boys. Oh ho! 5 more minutes. 5 more minutes. Mae wedi bod yn brynawn braf ma, ni wedi mwynhau mas draw, oedd yn syniad gwych gyda Jeff a'r eglwys fan hyn i gael cystadleuaeth bake-off. Mae wedi bod tymach o disaster, ond mae wedi bod yn cystadleuaeth gwych. Mae'r bobl wedi bod yn mynyddgar, ac ni wedi cael hwyl, maen nhw wedi cael hwyl, ac mae hynna'n beth braf, maen nhw'n dod at ei gilydd i gael hwyl mwyn codi arian i achos teilwng iawn. Ac yn y dod at ei gilydd, ni wedi dysgu rhywfaint o beth oedd y cynhwysion ac o le mae rhain wedi dod, sef o Madagascar. A mae wedi bod yn brynhawn hyfryd iawn a cwmni arbennig. Mae'n dda da fi weid nad coginio a bita'n unig fi wrth wraidd gweithgaredd codi arian i Apêl Madagascar. Yn wir, fi oedd rai o'n haelodau ni yn eitha mentrus a dychmygus. Wel, wi wedi llwyddo i zipio o un pen o flaenau Festiniog i'r llall. Oedd e'n tipyn o brofiad, ond fi fach bod fi nôl yn rhad ar y ddeiar yn saff. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd eisiau wedi noddi. Chi wedi bod yn hael iawn a wi yn gwerthfawrogi'n fawr iawn.
Mae'r elw wrth gwrs yn mynd i Apêl Madagascar, undeb yr annibynwyr Cymraeg. Wel, cynllun heddi ni cerdded o Jerusalem lan i Caio neu Pumsaid, so wedi penderfynu'n iawn. A wedyn fori ymlaen i Llambed, a wedyn ymlaen wedyn i Neuadlwyd, a cyrraedd Neuadlwyd pan awn di Sul. Mae Siwan, merch fi yw Siwan, so ni wedi cerdded o'r blaen, so felly o'n ni wedi bod mas o Madagascar yn ôl yn mis Hydref, yn olrhain hanes un o'n cyn-deidiau, David Griffiths, wrth gwrs gath ei eni afagu yn Gwynfe fan hyn, wrth gwrs yn Jerusalem tu ôl i ni. So felly benderfynnes i gan bod Apêl Madagascar, bydde fe neis i wneud y daith a codi arian at yr Apêl. Eifion a'i ferch Siwan yn penderfynu cymryd y daith gymryd David Griffiths siwr o fod ganwaith. Wel eto i ni yn hynod o ddiolchgar ac yn edmygu nhw i dau am eu cyfraniad gwerthfawr hwythau. Wel, mae wedi bod yn flwyddyn hir, blwyddyn yr Apêl. Ac mae'r gwaith a wneithbwyd yn ystod y misoedd diwetha wedi bod yn destun rhyfeddod i ni. Erbyn hyn, ni'n sôn am ryw 75 o filoedd o bunnoedd. Wel, beth sydd gyda dyn i ddweud? Diolch yn fawr iawn i eglwysi, i unigolion, i gyfundebau, i bwy bynnag sydd wedi dod i llaw mewn poced ac wedi cyfrannu yn hael ac yn ddirwgnach. We do thank God for giving us this good relationship within the FJKM and the Welsh churches. We do thank you for thinking of us and thinking to help us to be a good witness in Madagascar. And we wish that the celebration will be for the glory of God and a new help, new strength for the church in Madagascar.